Assalamualaikum guys, ketemu lagi di channel kita dan aku mau akan hunting squishy guys. Let's go start deh. Dan aku tuh ada yang pertama yang paling suka ada ini. Itu ada squishy Hello Kitty ya guys, aku tuh sukanya nih. Itu part 2 ya guys. Yang part 2, yang part 1-nya tuh udah ada dapat ya. Terus yang kedua ada panda ban. Guys, next ada yang ketiga kayak ada kucing guys. Ini banget wangi permen karet gitu ya. Next yang keempat ada gajah guys, kesukaan aku gajah, wangi banget gitu ya. Next yang kelima ada ice cream. Kemarin tuh enggak slow, tapi pas sekarang tuh udah rada slow ya guys. Next yang ke 6 ada squishy wortel guys, kesukaan aku. Next yang ke-7 ada squishy panda ban, ada kepalanya sepertinya. Slow guys. Next yang ke-8 ya guys. Yang ke-9 ada squishy rapat kayak Allah gitu ya. Apa enggak ya? Next yang ke-10 maaf guys, 10 ada squishy Wipis wangi. Next yang ke-11 ada squishy. Next maaf ya guys, kuat. Terus yang ke-12 ya kaki. Next segini dulu ya guys ya. Jangan lupa like, komen, share, subscribe guys. Maaf tak ada situ. Bye.